روز بخیر دوستان عزیز، ما ثانیه را گسل کردیم. یا پالچکای سحرناک یافتیم. چیکار کردی؟ دستشو میزنی؟ دیاکو وای چه؟ کجا داری سورپرایزت کو نشون بده؟ کو بو فراخ نشون بده؟ яку кадомішай фариза? اینه سورپرایزی فریزه сердечко кашиде. О, молодец. Кубия фариза? Молодец. Ой, сердечко бабуля. Хамир ту кашиде? برای چی؟ برای تو. برای تو. کتو چی کشیدی؟ چه یکو؟ یه دفتر. این ما ده سورپرایز کردیم. رحمت. عقلی کودکان قدم میگیرنه. و چم زود روز داره گفته نخواهی سورپرایز کردین مرینه. دوستوی عزیز با نگید که یا بی‌طرف بودن. اینه سورپرایزی یا نمیخلی ایش فریزه کشیده. فریزه خوش رو کشیده ای تو دکو؟ یا ایش ما هواش کشیده. رحمت спасибо. فریزه در دیراژن چی بخرم تا؟ با چی؟ با تورت بپزم. چه خیلی تورت؟ звездочка. نه این در دیراژنش آرزو داشته ما ایده سونکچه سردشکه قطعی تورتی звездочка بپزم. تمام؟ معلش میکنم در چوجام یا مپس دیراژنی فریزه. روز بخیر دوستان عزیز، ما میخواهیم امروز نمیخواه برای خوراک شام نمی فیله مرغ تیار کنیم. برای این موزی ریزه میکنم، یا رو کمتر مایده تر ریزه میکنم. اینجا دو قاشق سمیتانه گرفتم یا دو قاشق اینه سویوی سس میدوزم. اینجا دو پریپراوی نه خیلی محلی های بعد پریپراوی مرغای اینجا 3 دونه چسنوکای واسه همش اردرش میکنم با نشون میتونم. دوستان عزیز نمیخواد یک دو قاشق هم سویوی سس انداختم، پریپراو را انداختم. انا خیلی اون وقت کدام میمونم شد پیتاتی کدام میگیره در اینجا آزی نه خیلی چی تیار کرده است. نمیره با بیل کدام ریزه بشده تورت تیار میکنیم. از بعدی مارینه وچیدن تورت تیار میکنیم. اینه کارجوش تیار کرده است. دوستان عزیز اینجا کریمش تیار میکنیم. کریم تورتا چون وقتی سمیتانه سفر میکنه در قایماق نیافتم سمیتانه نه دیده است خیلی که اولاکای برای ما اینجا باز دستیکل میدهیم. دو پاچکا برای که یک کیلو سمیتانه دو پاچکا زاگوستیکل هم میکنیم میکسر میزنیم. بعد اینجا میخواهم با شونکا واریونکا همراه کنم. یکم بار کچکل میویم. نه غوض شد اوجه برای میوزی واریونکا میدازم. انا میخوام واریونکا هم دختم لاد میزنم. دوستان عزیز در اینجا ما کارتشکای نو خریده بودم.
منم خیلی را نغز میبینیم. منم خیلی پوست کردنه بانمون مرخ موزی همش تیار میکنم در لاله تفدون بونیشون میکنم. منم خیلی یورو موندم نیر ریزه کردم. منم خیلی کالون کالون переправа намак равған кардам. ай болои ё ҳам хеле хушрӯ карда мемонам. баъд бо ай болои ё чӣ мекунам? пиёзу помидор мемонам. аз охиронда бо хушрӯ нишон медиҳем. баъд дар тафтон ба муддати 45 дақиқа мемонем. хушрӯ мепаза. намехел ози инаи помидору пиёзорам реза мекунам. да болош мемонам. барои хӯроки шом ирӯз зод рӯзи май барои ами ҳам хеле хӯрок хостум бикунам тайёр. инами хел тайёр кардем. кам камак намак мезанам дар болои помидорош. инами хеле тамом духовкада мемонамша. дӯстои азиз, ина коржои мо тайёр шуд. хушрӯ коржомон омада. инаиҷа ина кремонам ами хел тайёр шуда. иҷо овозои гудакҳои аҳамияти Соня мега ки ман чӣ мекунамша? крем ҳамаша мекунам. гуфтаисай ку чӣ хел мекарда боша? сарк ина як қабача кард. аки дуюм қабача мемона. хушрӯи омад яъне ё ки инаи чиё 4 тухм андохтаги мидаф. ҳада шидам 4 тухм андохтам. баъди пухтан баъд дидам ки баъд ядам зад ки ман фақат 6 та медохтам. идаф 4 та дохтам. инами хеле дар 4 та инам хеле 3 та хушрӯ инами қайи хушрӯ дам кардак. маззашам ба маззаи ба фикрам рангам чиё. ана ко охиронша мемонем. хушрӯ ҳамаҷоша чӣ мекунем? мепӯшонем ба крем. ина дӯстои азиз пӯшонемша. нами хеле чӣ мекунем? мози ба инаи лаламони қамондагӣ буд амукати ягон гул медоземша. ягон чӣ менависем? бо чашсай. ина дӯстои азиз торт тайёр шуд. инами рӯз алҳамдулиллоҳ ман анаку 27 сола шидам. нав инами хел тайёр кардем торта. ҳозир авқотам тайёр шава нишон метам. баъд видеора ба охир мерасонам. дӯстои азиз, иҷа бо майқа оро додам бо посипкаҳо. инами хел оро додам камтараки дига. инами хел иҷа нами хел хӯроки шомам тайёр шудай. ҳозир бо да тарелка мегирам нишон метам. азиз, нами хел хӯроки мо тайёр шуд. хеле бамаззаи картошкашам мулоимак шудага. гӯштошам. дар инҷа видеоро ба поён мерасонем. то видеои оянда дар паноҳи худо бошед. ногуфта намонад видеои рӯзи ҳафтума яке рӯз партофта натонистем. ҳатман ки пага мепартоем. нами хел хайр то видеои оянда дар паноҳи худо бошед.